nyambung pembicaraan kawan saya ini sebenarnya nggak gampang saja. Kalau disadari ternyata banyak bohongnya, buat film baru yang lebih benar, berdasarkan riset, buat film baru. Sehingga anak muda, sebentar, saya bicara dulu. Sehingga anak muda bisa memahami yang lebih benar. Saya mengatakan bahwa perbarui film sehingga anak-anak muda generasi muda bisa memahami good itu benar. Karena itu semua sudah tahu film yang baru ini dari desain baik. Farid